Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Cubase 5'te ses kartı olmadan nasıl kayıt alırsınız, kaydınızı MP3 olarak nasıl bilgisayara kaydedersiniz bunu göstereceğim. İlk olarak Cubase 5 programını başlatıyoruz. Şu an başladı. Buradan yeni proje diyoruz. Boş diyoruz. Buradan yeni klasör 2 benim masa üstünde, bunu seçeceğim. Bunu kapatabilirsiniz. Şu anda ses kartı olmadan nasıl alacağınızı gösteriyorum. Zaten bir önceki videomu izlerseniz onu da aşağıda linkini bırakacağım. Oradan ASIO 4 alı yüklemeniz gerekiyor. Bu zaten çok basit. Hemen 2 dakikada halledebileceğiniz bir şey. Bunu hallettikten sonra buradan bunu seçili bırakıyorsunuz. Mikrofonu zaten aşağıda gördüğünüz gibi şu anda alıyor. Bunu OK dedim. Bunu yaptınız. Ardından buraya gelip audio, buradan bir şey ekliyoruz. Mono ve stereo size kalmış. Ben buradan monoyu seçiyorum. Monoyu seçtikten sonra arkadaşlar burada şimdi kayda başlayacağız. Kayıtta büyük ihtimal sesim biraz bozuk çıkabilir çünkü normal kulaklık mikrofonu kullanıyorum. O yüzden biraz dip ses falan olacak. Bir de kayıttan dolayı sıkıntı çıkarabilir. Buradan bastık. Şu anda bizim sesimizi kaydediyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Biz konuştukça alacak. Eğer biz ASIO yüklemezsek bizim sesimiz geriden gelecek. Çünkü ses kartı olmadığı için maalesef ses konuştuktan bir gecikmeli olarak yani bir saniye demeyeyim de ona yakın bir süre gecikmeli geliyor. Şu anda benim sesimi kaydediyor gördüğünüz gibi. Bunu bu şekilde kaydedecek. Şimdi buradan buna bastığım zaman şu an kaydımızı aldık arkadaşlar. Kaydetmek için en başa dönüp play'e basıyorum. Evet, şimdi ses kaydını aldınız. Ses kaydını aldıktan sonra iş kaydetme kısmına geliyor arkadaşlar. Bunun için öncelikle buradan şöyle yukarı doğru şu araya getirdiğinizde kalem çıkacak gördüğünüz gibi. Kalem çıktıktan sonra bunu sağa doğru çekiyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu arayı tamamlarsanız o ayarlanır. Bunu mavi seçtikten sonra bu kaydedeceğiniz kısma gelir. Buradan Device Setup'tan tekrar burada normal yüklediğimiz eklentiyi değil de kendi bilgisayarın kurulu olduğu olması gerekiyor. Bunu seçiyoruz. Switch diyoruz. OK dedik. Eğer bunu yapmazsanız arkadaşlar kaydettiğinizde Windows Media Player hata verecektir. Müzik çalışmayacaktır. Bunu yaptıktan sonra File diyorsunuz. Export diyorsunuz. Audio Mixdown diyorsunuz. Buradan örneğin ismini deneme diye yapalım. Kayıt yeri yeni klasör. Burada file format MPEG diye değil WAV olarak geliyor olması lazım. MP3 file diye seçin. Buradan MP3 player olarak kaydetsin. Buradan da bitrate'ini, kalitesini, ayarlarını kendiniz yapabilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra export diyorsunuz. Şarkınızı çıkartacak. Şarkınızı çıkarttıktan sonra gelelim. Yeni klasör 2. Burada gördüğünüz gibi deneme diye geldi. Şimdi bunu açacağım hemen. Biraz sesini kısayım. Yüksek gelmesin. Bastık. Şu anda bizim sesimizi kaydediyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Biz konuştukça alacak. Eğer biz ASIO yüklemezsek bizim sesimiz geriden gelecek. Çünkü ses kartı olmadığı için maalesef ses konuştuktan tamamdır. Gördüğünüz gibi şu anda ses kaydımızı almış. Ses kaydınızı aldınız. Örneğin şöyle yapalım. Mesela şarkıda buna efekt vermek isterseniz onu da göstereyim isterseniz hazır başlamışken. Onun için örneğin hazır bir şarkınız var. Onu da buraya nasıl atarsınız onu da göstereyim. Buradan import diyorsunuz. Audio file, müzik klasörü. Ben buradan YouTube'un olan müziklerinden bir tane atayım, telif yemeyelim. Bunu attık arkadaşlar. Şöyle getirelim. Buradan başa getirelim. Bir müziği çalalım. Ama ondan önce biraz kısayım ben bunu. Peki buna nasıl efektler eklerseniz? Onu da arkadaşlar şu bölümden yapıyorsunuz. Insert bölümünden. Buradan ekipmanınızı ekliyorsunuz. Buradan Sense Channel. Buradan da müziğinizin ayarını yapabilirsiniz. Yine. Gördüğünüz gibi çok gelmesin. Mesela. Bunu buradan ayarlayabilirsiniz. Durduralım. Şimdi efekt bölümüne gelip insert diyelim. Buradan örneğin ne seçelim? Reverb seçebilirsiniz. Room Reverb yanlış hatırlamıyorsam. Şu anda bunu çalalım. Gördüğünüz gibi şu anda ses dipten gelecek. Gördüğünüz gibi. Buradan derinliğini, her şeyini arttırabilirsiniz. Bunu kapatalım mesela. Normal haline dönsün.
Şöyle yapalım. Bozulmalar yapacak çünkü iki kaydı birden alıyor. Örneğin mesela buradan EQ. Yanlış hatırlamıyorsam bu vardı. Bunu kullanabilirsiniz. Ben bunu kullanmadım. Delay, mono delay. Bu eco veriyor olması lazım. Tabi şu an tam gösteremiyorum. Çünkü ikisini bir yaptığım için gördüğünüz gibi ecosunu veriyor. Kayıtta da olduğum için şu anda biraz zorluyor. Başka ne var benim kullandığım? Kompresör vardı. Bunda arkadaşlar kompresör de sesin yüksek yerde, patlayan yerde kısıyor, alçak yerde yükseltiyor. Bunu da bunun için kullanabilirsiniz ayrıca. Bunu da kendim göstermiş olayım. Gördüğünüz gibi anlatacaklarım bu kadar. Size bu şekilde kendi ses kartı olmadan normal kaydınızı alıp MP3'ünüz olarak da çıkartabilirsiniz. Gayet zaten basit. Yine takılan bir şey olursa sorun. Yorumlarda yardımcı olmaya çalışırım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.